Leo ngarendo shindo nda tembe. Leo ngarendo dja urafendja. Leo ngarendo ralaulie mdzadze hatru Aisha. Wende ukite. Leo ngarendo ralaulie mdzadze hatru Khadija mdrumshe mtrume. Wadungane mahurul aini ne mdrumshe wola wa duniani. Leo ngarendo ralaulie ye mdrumshe wa mtrume Muhammad sallama Swafiya. Wadungane wende walaulie Swafiya. Leo ngarendo ralaulie Asiya. Wola kalolwa ni Firauna rakodo mwishiya. Na ramlaulie wadungane tur, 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 tur. Ngondo walaulie Asiya. Waladi mwanamshe wa duniani kaura Mungu, wende ulo chef, ngudo guide, ngudo amba mahurul aini na rendzatru. Be mdrume hasa ngu tembeyo, pvatsu na rohe pvanu, ngarendo hule, ndo ralaulie, ndo bi, ngarendo ralaulie Mariama mdzadze mtrume Isa. Halafu wadungana ne mahurul aini, wende chef mdungane. Tarrrr, mwende mwalaulie. Mariama mdzadze mtrume Isa, rikandza rilo laulie mbapvi. Ye nyinya. Sisi ngasi mbepvoni, rika Komori mahala fulani. Sisi rizalwa mahala fulani, rido hwishiya, hata ze darasa, udo vumbulwa, halafu rikandza ridja rulaulie. Na mkaribu mkentsi mi na inga mlawo, na furaha, na raha. Ya Allahu, ya Allah, ye karibu de. إذا وقعت الواقعة hamba indrini, na ridjo uziya be wakati usango isao, le minute qui reste, une minute, bakisha na une minute. Une minute qui reste, une minute qui reste. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa aya inu amba ukana indrini, لا يصدعون عنها. Kwano paro ka wawade, kwano paro iswa zitswa za uwade kapvatsi. Harimwa raswani diare kapvatsi, hwenda mshanani kapvatsi mbepvoni. Mdru nale hata kuno paro enda mshanani. Jamais, jamais kuno enda mshanani. Mbepvoni, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba uka, mdru ngudjo nikiwa nvu za wandru, za qualité za wandru 100. Mdru ngu nikiwa nvu la force de 100 personnes. C'est le prophète qui a dit. Mdru atsu amba fundi, mi tsi mla hamba, yamba Mtrume. Pvanu wajinga, wadunga amba fundi hamba, pvanu mamtsu ambe za Mungu na Mtrume, pvanu ndo walete cassette, mamtsu tafsiri za Mungu na Mtrume. Yapvo eka mdru amba, fundi hamba, bali mamtsu ambe za Mungu na Mtrume. Yapvo utsi nde, pvoko mtsu ambe za Mungu ya hamba. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ukana, mwanadamu yendja mbepvoni iho, ngudjo nikiwa nvu za 100 personnes. Tu vas gagner force de 100 personnes pour trois choses. Pour trois choses. Ya wandru 100. الأكل والشراب والجماع. E ya zamba Mtrume tsi ndami. C'est prophète qui a dit, c'est pas moi. Mtrume hamba, mdru ngudjo nikwa nvu za wandru 100, 100 personnes. Hula, utowa hasara. Mbepvoni ngodjo nikwa nvu za wandru 100, e ya zamba Mtrume, harimwa hadithi yarengwa ni Bukhari, amtsu ambe za Mtrume. Ngodjo nikwa force de trois choses. Premier, pour manger. Tu vas manger, mange de 100 personnes toi seul. Mndru mdzima ngudjo la shahula sha wandru 100 woyeshe. Iyo tsi ye massacre. Yawo tsi massacre mndru adjoka uyafanya mbepvoni ye karibode. Mngu narite mbepvoni. Yawo massacre. Iyo tsi hasara mndru adjoka yitowa. Nvu za wandru 100. Mndru ale shahula sha wandru 100 mndru mdzima. Na pvo mndru nge mna bogosi, iko mndru kana do nenepva, kuna kaulata unenepve, kuna kaundjiya mba, kuna kaundjiya maravu, iko ngotsodjisa uke mna bogosi wola basi. Ngolo shahula sha wandru 100 weshe bo mze, yawo massacre. Yaani yapvo mbe kume. Yo nde mana Mtrume yamba uka, nyunyi ndzima. Izo ngazo tari mwezi, aya, ngasari mwezi wa kantra kardja waswili. Ngotsola shahula sha wandru 100 waweshe. Yapvo mbe mbili. Trois cabris et cinq tsidji ndini mouton et quatre tsidji vache, ngotso ziteresa weshe. Mbe ntsanu, na mbe ndraru, na magondzi mane, mndru mdzima mbepvoni ngutso kantsa terese mba mafitsi. Ngisa ihalwa, wanaziwana ya tufu wasabalia, wahala ze mbe zaho, wazila, wahale ze ndizi, mndru akantsa reme hata, mndru akura bo mze. Haya, wa sharab, na hunwa, mndru ngudjo nwa madji, ya nwe jus ya wandru 100, mndru mdzima. Personne ngena nvu za wandru 100 tsena ya nwe madji. Mtrume nde wambo, hadith Rasul, rawahul Bukhari. Mndru nguno madji ya wandru 100, yaani, yapvo birika shihwi, bo mze, za jus. Yapvo iko bo mze, ngono midila mfukare ya wana jus. Midumu za tsidji jus za marango, na jus za pomu, na jus tsidji do. Ngotsonwa mabarika ya jus bo mze. Mabarika ya jus, mabarika ya dziwa, mabarika tsidji dje. Unwe hata, yo kapvatsi diarrhée. Yo kuna doka muharoka, bo fundi na uswani diarrhée, ye mbeke na unihoza kapvatsi diarrhée. Eka usahuli hukura, ngwandzo wende ho mshanani, Ngwandzo wende haja aho, ngotsoisha mna vushe ununko parfum. Ngotsoisha mna parfum uroho kapvwani. Ndo kapvwani. Ngapvo roho mna parfum, odeur de parfum. Ye mna parfum ola ngutsoroho kapvwani, basi waishe mna parfum. Ah, pvale shahula shako mbani shendzasho, pvale haja aho yisa pvala, basi zisa. Bofu, ah oui. Pvale haja aho yisa pvala, basi c'est fini. Eka utsoroha mna parfum, utsoroha mna parfum, mna vushe wa marasha roho kapvwani, pvala usa hwendo mshanani. Yo kapvatsu ndo enda douche, undo arenge madji, undo arenge papier, undo pvangua iho na madji, non. Au paradis, non, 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 paradis, non. Mbepvoni kapvatsa rondo wende shosha uso, wende wanyale iho urenge madji utsambue, wende shosha dingo, utowe mabwiri, ho mbepvoni. Non, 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 non. Yo kapvatsi mabwiri, hari wende yosho mshanani, undo utowe mabwiri. Non, yo kapvatsi. Eka uli ukura, ngwandzo besoin ndo mshanani, ngapvatsi ngoroha mna parfum, mna marashi udjisoho kapvwani, basi eka sa roha, huishe mna vushe, pvala usa hwendo mshanani ze habari zisa. Ya Allahu, ya Allah. Eze nvu za raru Mtrume hamba dje bo wakati usa uhisa, le minute isa zihisa bo watukufu, le minute c'est fini. Ayizo ngamwendjezo mna 4 secondes, le minute c'est fini. On va ajouter 5 secondes. Ze dakika zihisa, ngamwendjezo segondi 5. Je vais ajouter 5 secondes. Ngamwendjezo segondi 5. E segondi 5 ngamwendjezo nifanyedje? Allahu alam, Mngu nde udjuwa, amtswendjeza segondi 5. Segondi 5 ngamwendjezo. E baanda yapvo, Mngu nde udjuwa. Basi e ya raru, Annabi Muhammad, il a dit, hadith, rawahu al-Bukhari. E ya raru, Mtrume hamba ukana, mndru ngudjo nikiwa nvu za hwendelea owandruwashe wahahe mbepvoni, nvu za wandru djana. Uwo Mtrume nde wambo sha tsi ndami. Mtrume nde wambo, hadithi yarengwa ni Bukhari. Mndru ngunikiwa force, force pour faire quelque chose avec le hurul ain et les femmes au paradis, force de 100 personnes. C'est le prophète qui a dit. Mtrume hamba mndru ngudjo nikiwa nvu za wandru djana, nvu za 100 personnes. Ho mndru ulala no wandruwashe wahe mbepvoni, ulale ne ze hurul aini mbepvoni, ne mndrumshe waho wa duniani ulo naye mbepvoni, ngoninkwa nvu za wandru djana. Apvo mndru ngudjo uzisa bofu, e yapvo mndrumshe wa mbepvoni uwo kana utimu, ngutimu dje, na apvo pvahe nguninkwa nvu. Ye nvu za wandru wanga, ntsudjuwa, Mtrume nde udjuwa. Ye udjuwa ndo, Mngu nde udjuwa. Sha Mtrume havumbua wanaume, uka wanaume wadjoka undjia mbepvoni, mndru nguninkwa nvu za ulamba hindru za wandru djana, na unwa madji ya wandru djana, nguninkwa nvu tsena za hwendelea owandruwashe wahahe, nvu za wandru djana. Oh là là. Ngutsoninkwa nvu mbepvoni za wandru djana. Yapvo ye mahurul aini wahahe wao bo mze, reka ngwao 70 hurul aini, reka nde mndrumshe wa duniani yalo naye, yapvo bo mze ye nguninkwa nvu za wandru djana, force de 100 personnes. Ye wanaume, mtsilatse raha iyo ha 5 minutes za madhambi duniani. Ye wanawashe, mtsilatse raha iyo ha batwani. Mndru atsidjarenga nashe hunu na zina za 5 minutes, mndru arate ye bahati ya mbepvoni yahe ze nvu za 100 personnes. Ba iho ndo pvwalo raha Mtrume hamba ngoninkwa nvu za 100 personnes. Yapvo ngamtsungo andisa 7 heures du matin mbepvoni, ngamtsungo andisa rangu 7 heures du matin mbepvoni, hata mpaka minuit za masihu nganyi yapvo nganyi harimwa furaha na raha. Mndru atsilatse. Mndru atsidjilatsize bahati ha batwani zina duniani. Mndru halatsa zina duniani, harengwa ndo lo kunafanya zina za 10 minutes. Mndru halatsa zina, halatse raha iyo ha zina za 5 minutes. Ba ngo isho nvu za wandru djana mbepvoni mndru ngunikiwazo. Ne perdez pas, oh, le paradis à cause de 5 minutes. Mndru atsidja hadalo ha 5 minutes ndapvo. Hundru madhambi ya bure. 5 minutes, hundru madhambi ya bure. Hulatsa ze nvu za wandru djana mbepvoni. Yewe. Mbepvoni ngapvo raha. Mbepvoni ngapvo raha. Yenye, mndru atsifanye mzaha. Mbepvoni ngapvo raha. Hautimizi aya mwiso riziyao pvanu hata maudu. Le verset qu'on va terminer ici, Mnyezi Mungu hamba ukana, nde aya ridjoka utafsiri apvaha riziye, baada Mnyezi Mungu yarambiya harimwa ye aya yinu, ya ukana, لا يصدعون عنها. Kwana uswani wade, mndru kana uswani wade wa hitswa, mndru kana enda mshanani, mndru kana udotra mare, mare kapvatsi. Pour crash au paradis, non, il n'y a pas de crash, non. Kapvatsi za utra mare, kapvatsi mahanguzi, kapvatsi iho raha na raha. Mbepvoni kapvatsi uswali, pas de prière. Mbepvoni kapvatsi uswali, kuna mba rongondzo uswali, iho kapvatsi uswali mbepvoni, kapvatsi ufanya ibada, iho raha ndruvu, ngo ulo utembeye, udjibiwe, uzunguliye, wende waone mitrume, uone djau, uone maswahaba, leo ngondo waeleze piscine, hudungana ndrwasha muda rimwe ze piscine za mbepvoni, leo ngamwondo mahala fulani, leo mlalikiwa ni mtrume fulani, leo mlalikiwa ni mdrumshe wa mtrume fulani. Yaani, ya wanashe walalikiwa ni mdrumshe wa mtrume, wanaume walalikiwa ni mtrume djau. Yaani, raha, wandru waone raha, waone Mungu, wadjibiwe. لا يصدعون عنها, kwana do swani tswa za hurwa kapvatsi wade mbepvoni. ولا ينزفون, wala kwana do latsa ze akili. Eka mndru anwe mvinyo ya mbepvoni, mndru kana ulatsa ye akili. Yo tsi nde mvinyo ya duniani. ولا ينزفون, kwana ulatsa ze akili. ينزفون, izo nde ze akili. Kwana ulatsa ze akili. Ye mvinyo ya duniani, yo ulatsa ye akili. Mndru adjinyaliya, mndru ada wandru, mndru afanya bêtise. Sha ye mvinyo ya mbepvoni, لا ينزفون, yo kailatsa ye akili, mndru ye hinwa, mndru udjibiwa. وفاكهة, owandru walo mbepvoni, ngaridjo uziya harimwa numéro 20, ngariziyao harimwa numéro inu 20, on va terminer ici, numéro 20, basi numéro 20, ya إذا وقعت الواقعة, Mnyezi Mungu ngurambiyo ukana, وفاكهة, na qualité, wana haina qualité ya marunda, وفاكهة مما يتخيرون, haina qualité ya marunda, chaque qualité de fruit. En anglais, ngaridjo amba fruits, fruits. Ye shifarantsa fruit. You understand? I tell you, you understand, yaani, fruits. Mbepvoni, harimwa ze qualité za mbepvoni. Mnyezi Mungu ngwambo harimwa aya numéro 20. Numéro 20, إذا وقعت, ngasi harimwa numéro 20, hamba وفاكهة. Owandru wadjoka uka mbepvoni, ngwaona ze qualité za marunda, مما يتخيرون. Hizo wandzao washuwazisi. Wende ushuwazisi. Ngwambo ngamwandzo marunda, ngamwandzo mapomu, ngamwandzo yembe, ngamwandzo minanasi, ngamwandzo bonobo, مما يتخيرون, hizo wadjoka ushuwazise wo, wewe nde ushuwazise. Ya Allah. Kuna kahambiwa uka, kuna tsodja weleshewa, hama mndru enda restaurant pvo tasa tsodja eleshewa, unikwamba mnanasi. No, wende utsunguo, wende wambo. Wende ushuwazise. Ho rohoni haho no akilini uka, ngamwandzo bonobo, ngamwandzo yembe ya ivandro, ngamwandzo yembe ya ivamba pvititi. Mnyezi Mungu hamba ukana, hamba ngwambe nini? وفاكهة, na haina qualité ya marunda, tous les fruits. مما يتخيرون, izo wandzao, les fruits comme tu veux, c'est toi qui choisis. Udo choisisse, mwandzo yembe, zidje direct. Kuna ka ngotsamba mwandzo yembe, wo mndri nga utsungo kapvo, wo mndri udjivure. Wangaliye wo mndri, yembe ile, ivurwa idje. Mwandzo mnanasi, e minanasi idja mindji, utsunguwe. Mwandzo mnanasi unu djao, hada unu. Haya. Wenga mwandzo, tsidji clémentine, zidje zindji. Apvo ngatsungo wadjwa, we kutsu wadja. No, kuna kaundja nkudo mhono. Yo kuna kauzingara clémentine wadje, uzingare mashendza wadje. No, ngetsungo dja ze wadjwa direct. Wamba mwandzo matshungwa, ta yadja, ta yasaya yo wadjwa. Amwandzo inu, inu c'est bon, inu ndje. Hada inu, haya. Wende ushuwazise. وفاكهة مما يتخيرون. Na haina qualité ya marunda wandzao mbepvoni. Ngowandzo zidjavu, ngodjo hundra kwamba ngwandzo zidjavu. Kapvatsi tabu, ye zidjavu zibalwa zidja welesho wana zidjavu wema wema. Huno urendedje. Pia, ngamwandzo zinkudu, ngodjo nikiwe zinkudu mbepvoni. Ngamwandzo dja, haina qualité. Haina qualité ya fruit wandzao, مما يتخ, wende utsunguo ka mwandzo djawa, mwandzo djawa, mwandzo djawa, ngawe libre, choisissez, c'est gratuit pour toi. Uka ufanya ibada, uka ndze dini, uka shila darasa, uka uswali, uka ufunge tumu, uka utowa swadaka. Haya, namtamani zo mwandzao, namtamani. Mnyezi Mungu hamba, وفاكهة مما يتخيرون. Haina qualité izo wandzao. Eya sa tsena daibi, numéro 21 riziye pvanu, Mnyezi Mungu hamba ukana. ولحم طير مما يشتهون. Haina qualité ya nyama, طير ya nyunyi, wazo, مما يشتهون, hizo mndru yandzao. Ze nyunyi za mbepvoni, Mnyezi Mungu hamba ولحم طير, ne ze nyama za haina mbendru ye uhao. Haina mbendru ye uhao nyunyi. Rama, ani, mamani, nkuhu, yo nyunyi tuju. Kwa nkuhu ngwe na mabawa ye uha. Ye ze nyunyi za uhao, ye ze nkuhu, ye mabawa, ye tsidjindri ni ze poulet, haina mba hindru, na pvo hambilwa uka, ye nyunyi ya mbepvoni. Nyunyi ya mbepvoni. Oiseau de paradis, c'est grand par rapport ye nyunyi ya mbepvoni. Yo nkuu raha na ngamia. Yo hadith. Nyunyi ya mbepvoni. Yo nkuu raha na ngamia. Yo nkuu raha na ngamia. Yaani, le oiseau paradis, c'est grand par rapport le chameau. Par rapport le chameau. Hwambilwa uka nyunyi ndzima mbepvoni. Izo hadithi. Nyunyi ndzima mbepvoni. Ngapvo nyunyi zilo na mapviho 70. Yaani mapviho, zeli, 70 000. Halafu nyunyi, angalia, yo nkuu, nyunyi ilo na mapviho 70, 70 000. Ye nyunyi yo nkuu, basi Abdallah bin Mas'ud, sahaba Mtrume, hamba ngodjo wona nyunyi ila ye uha ngendao, فتشتهيه, ngodjo tamana mbe, ndzo, ndzo, ndzo. Ye nyunyi ila ngedjo udja yiwe pvontsi. She fuba shipvihwa sauce. Ye qualité droite ihohwa brochette. Ye qualité gauche yisa yipviwa yipvisiwa frite. Yifanyilwa yi frite, dji frite, dji frite, dji frite. Yipvisiwa ihohwa. Ule hata. Wende mdrumshe waho mbepvoni mle hata. Ila nyunyi. Zila nyunyi ze uha zendao pvo dju. Huwono mbe ye uha ngendao, nyunyi, nyunyi ngiyo nkuu raha na mbe, eba pvo mbe ngedjo ka ukadje. Eka nyunyi ngiyo nkuu raha na ngamia, eba pvo ngamia ngedjo ka ukadje. Ila nyunyi, ze uha ngazendao, bo fu, oui. Ezi nyama za mbepvoni zo na, zo henda. Ze mbe, ze mbuzi, pia zo henda, zo heuha. Ze nyunyi zo heuha. Yo nkuu raha na mbe, nyunyi. Ngiyo nkuu, halafu ngono, hambe nyunyi, ndzo. Oiseau, viens, ye nyunyi ila ngetsungo udja yiwe hosoni mwaho, ye ko buhari, wapvihwa mna sosi, ye upande wapvisiwa, upande brochette bo mzee, ule hata, ule hata ukure, ye nyunyi yabaki, iridi, ichange, irendehe nyunyi tsena, ye uhe yendzayo. Yaani husahuli ukura wende mdrumshe waho mbepvoni, ye nyunyi tsena, iridi redjeye namna yakaya, wambe haya, bye bye. Whatever, ngadjona na usiku wa sa tsena. Ye nyunyi iridi ye uhe yendzayo. Ha, ila ndiyo na lapvasa. Ha, sha iridi yendzayo. Ha, mbepvoni kama feri. Ye nyunyi idja ilala, yipvisiwa, yihohwa, yelehwa, huli hukura, iridi ichange irendeha nyunyi ya sa tsena, ye uha ngendo zayo, huyangala hwamba haya. Yapvo naronane usiku wa sa tsena. Ya Allah. Ya Allah. Badidha wakati ngundjibizo. Badidha wakati ngundjibizo. Mwenyezi Mungu, ولحم طير مما يشتهون. Ya Allah. E karibu de. ولحم طير مما يشتهون. Neze nyama ndjema zaheze nyunyi, neze nkuhu, neze mbe nkunkunku. مما يشتهون. Hizo wandru watamaniyo wandzao. Wananyasi wakati usauhisa na mkeradhi. Bo wakati usauhisa, watukufu wakati usauhisa na mrisamihi, na mrisamihi riziye oharimwa e numéro yinu, ngaridjo uziya pvasa oharimwa yinu nde aya ya numéro 21, riziya yapvo, ولحم طير مما يشتهون. Apvasa ndo wadjoka udja ile kondo hondo. Maudu ngapvo mtasimu. Hauka pvo ngarandisawo وحور عين. Yapvo tsi ndo pvwale débat. وحور عين. Apvo lepvo ridjoka handisa pva. Ye aya ridjoka handisa maudu nde numéro 22. Leo riziya numéro 21. Aujourd'hui on arrête ولحم طير مما يشتهون. Neze qualité za nyama izo ridjoka hula. Apvasa ngaridjoka henda وحور عين. Eka risa raro, وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. O wakati wo ndapvo ridjo kondjo harimwa mnofu wahe sura. Enda pvapvi? وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. Ye wala wahe ashabul yamin ndapvi bo fundi? Yapvo ndo pvadjo kokale kondo hondo yapvo. Eka risa riwaswili, وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. Aya, ya. Yapvo bese. Mima mdjo kahenda maghashi. Eka sa riwaswili zi aya zidjao. Rewaswili zi aya zidjao ndo pvwalo ya mfere. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. Ya salam. وماء مسكوب. Ya, hata mndru ngudona maghashi. Eka mndru azingare sura ngudo soma djau. Ya Allah. Yapvo raka ridja waswili ya mferi. Ngapvo mferi ye sura inu. Yapvo raha wakati ridjoka waswili oharimwa ألم نخلقكم من ماء. Yapvo ndo pvwalo ya mferi karisa riwaswili zi aya zinu. Mi basi. Inu karisa riwaswili zi aya zinu. Mi basi. أفرأيتم ما تمنون. Eka riwaswili ho. Eka riwaswili أفرأيتم ما تحرثون. أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Ya Allah. Duniani ngapvo secret za satsela. Ngapvo secret zahe mariziki yalo duniani. Eka risa rindjia pvo hari yapvo, ze secret zahe dunia inu ne mariziki yadjao duniani. Risa riwaswili zi aya, أفرأيتم ما تحرثون، أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Eka ridja أفرأيتم ما تمنون، أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. Eka ridja أفرأيتم ما تمنون، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. Yapvo mndru ngudjoka utosa yambe Mnyezi Mungu mtukufu. Mnyezi Mungu yende mhuu, Jalla Jalalu, Jalla Jalalu. Raha ndja waswili ze aya zilo na legapva. Nde zi aya zilo na wo mnofu no mtasimu ne secret. Maudu naronano harimwa e numéro 22, oharimwa ye إذا وقعت الواقعة. Wananyasi, mengoni mwe hatwari, ngapvo wanadamu pvokao, hautimizi ritowe Fatiha ndoka, ngapvo wanadamu ikao wofunga mikataba, wafungu ndrongoo, omwisizoni wahundru zila wakahandza, wadja wamenye, wakhalifu zila mikataba, wafanya, na ilo dhambi dziro, ngapvo wastaghfiru, wado staghfiru. Ze ndrongoo zo ngazidjiro duniani, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, Mtrume hamba ukana, المسلمون في شروطهم, Owaisilamu na waenshi harimwa ze conditions zahao. Wandru na wado stehi ze conditions. Eka wandru waishiliana ndrongoo, waishiliana. Hwende uhulumba hindru, hwendza. Utsende upasuwe na zila, hurudi huibala uredjei hamba ina zimenye. La. Ngandzo uzambe rawe djaroha. Uzambe pvala ukana ina zinu eka tsi undru imenye hamdjo redjeza. Sha utsende urumia, hurudi uredjeza. Kena ukiri. Wandru waishiliana uka ngamhuzomba kartasi tsa inu, ngamhuzomba papier tsa inu. Mwishiliana, uka ngarihuzomba papier tsa inu pvanu. Umwananyaho hakubali, umhuliza ha 1000 euros, umhuliza ha 2000 euros, umhuliza ha 10 000 euros, harenge, handisa mba hazi ngendao, halafu udjo rudi tsena ushanje, be mwananyaho undru mba hazi, harida undru faida, urudi wambe no, narimenye mkataba. Izo kazirendwa, ilo dhambi, hawo mwisizoni, urudi udjo umenyele mwana hambe, apvaha basi, izo kazirendwa, Mtrume haramisha, kuna udjuwa uhuze biashara yahe mwananyaho, uparise mndru adjambe, ndzo niunike mandru adji mendji raha nola, halafu wende wamenyele wola mwananyaho ka, niredjeze, ba tsiparisa mndru adji nguhulo mapesa mendji, izo kazirendwa, ilo dhambi dziro, nizo ngazidjiriyo haku Wakomori ngwafanyo twabia mandizo, wandru ngwaishiliana mba ndrongoo, ukana rifanya mba ndrongoo fulani, mba kartasi inu ralidjau, au mbe ndru fulani, halafu wola nda undru faida, handiso hundra mba mana, mndru harida shanje, harida redjei dingoni, harida mwambio ka baba hintsuhuza, na pvala mndru asa mhuliza, wola mwananyaho asa undru mba faida, handiso fanya mba hazi, mndru andja hamu, mndru andja roho mbi, uka haundru faida makartasi, haundru faida ze ndrongoo zila, apvo na nimbohe, na nirudi niredjeze, ndzo nurande, izo tsi ndizo mwafungiana, Mtrume hamba ukana, المسلمون على شروطهم, Owaisilamu na wastehi e ma conditions ze sharti waishiliana, ba ngapvo wandru za wahundra tsena, ngopariso mndru aishiliana na mndru, hamhuliza mba kartasi, hadéclaré mali, hasaidia mndru mba kartasi, wola mndru ahundru ze ndrongoo zahe, après, hadja tsa wola mndru harimwa baya, hadja mwambia ukana, yapvo tsidjidje, yapvo ngandzo udo lipve mwana woyi, we lipve mwana woyi, izo kamdjaishiliana, hamba ngusaidiyo mndru mba kartasi, hasaidie mwana haho, ahundru mba kartasi, c'est fini. Halafu après mndru ngudjo hakauha, mndru aretourne zila yahamba, na zila yafanya, omwisizoni mndru hadja retourne, hadja shanje zila yahamba, mndru harudi hadjamba, ngodjo lipva wana hangu alimentaire, ngodjo lipva, izo kamdjaishiliana, kamdjaishiliana alimentaire. Hamba ngumsaidiyo mba kartasi, haunika 2000 euros, haunika 5000 euros, zihisa, c'est fini, utsirudi tsena à la fin, hudja hushanje, hudjirende tsidjidje, hurudi ushanje zila mwaishiliana. Izo kazirendwa, izo kazirendwa, ilo dhambi dziro, Owakomori le dhambi ilo mlirenge ngamlifanyao. Le dhambi ilo mlirenge bo Wakomori ngamfanyao. Ilo dhambi dziro, le dhambi dziro ilo ngamfanyao bo watukufu. Izo kazirendwa, na Wakomori wendji ngwarengao ze dhambi izo, wandro ishiliana ndrongo fulani, ngamrengo ye mwana wo yadje manga, ritowe mbe ndro fulani. Haya, haya, Mbappé sa tolo hadja, mrarudi hadja change. Sha pvala ngamwandzo djau, sha pvala mwandzo djau, sa pvala ngamwandzo djau. Ha, ngamdéclaré mndru woyi pvanu, yahundre mba kartasi inu ngotowe 5000 euros. Hatowe 5000 euros, zisa. Basi, halafu mndru arudi hadja ono we mndru wola, yahundre mba kartasi, ya évolué, yafanya mba hazi, mndru arudi hadja amba, ndredjeze kartasi, bati parisa mndru adji, ngudjo hula mapesa mendji, ngudjo hula hali, zo kazirendwa, eka uso ushile mwananyaho, mwishiliana. Ngapvo wako hamba, amuniko, ngapvo wala wako, wahulu pvao, halafu mndru ahule mba kartasi itsidjidje, mndru andiso fanya, mndru arudi hadja change. Ntso urengeze kartasi zaho, ba ntsu zitsaha tsena, bati parisa mndru adji, rishiliana 2000 euros. Na wewe pvala hunihuliza 5000 euros. Kana bara, izo msa mwishiliana zisa. Kusa huwafiki uka ngotowa 5000 euros mwishiliana zisa. Utsirudi wende waparisa mndru amba 2000, hurudi wala mwishiliana wasa wamnike nusu, usa umnike 2500, ibake 2500, udjo ambe apvo narishiliane apvo rikitanse, ba ngapvo mndru adji uhuzo 2000. Zo kazirendwa, Mtrume hamba narishili, na mstehi ye mikataba mwafanya. Na mstehi ye mikataba mwafanya. Hata mwanamme, eka uhambiye mndru mshe waho ka, ngamhulolo, tsina ulola wasa tsena. Lazima ustehi zo hamba. Mndru atsitiye condition na ikana ka ustehi. Eka mndru ambiye mndru mshe uka, ngamhulolo, je t'ai marié, mais je marie pas autre. Yapvo ngandzo ustehi. Utsirudi hudja hwenda ulola, hamba, ko iyo suna, ye kudja zidjuwa ka iyo suna. Nawe hunambiye uka kuna ka ulola wasa tsena. Ngandzo mndru astehi zo mndru adjoka hamba. Mndru nastehi zo yambao. Eka mndru arenge mkataba, mndru nastehi. Hwambiye mndru mshe waho ka ngamhulolo. Tsina ulola wasa tsena. Apvo twaliye zo wambao. Le kalima ilo mndru alitwaliye. Mtrume hamba na mstehi ze promesse zahanyu. Na mstehi ye mikataba mwarenga. Na mstehi ze ahadi zahanyu mwarenga. Urenge ahadi itekeleze. Tekeleza ye ahadi yahaho. Mndru atsifanye mzaha. Ayizo mndru ado stehi. Eka udja ngwandzo ulole, fwariye mndru mshe waho. Umfwariye hata yakubali, umwambiye uka, pvala tsamba ntsina ka ulola, sha pvaha ngapvo djau, umweleze hata mndru mshe waho yakubali. Ba wende wamnike promesse iyo, wende wamnike miadi iyo, humwambiya zo, no kudja swaza nvuu, kudja kazwa bunduki no umwambiya, kudja sulwa ya no umwambiya, ayizo wananyasi, ngaritowe fatiha Mwenyezi Mungu arinike za kheri sontsi piya, ngamina wandru watsaha fatiha hadja pvanu, waripvesha message pvanu, sho wakati uhisa, ngwadjo urisamihi, ngapvo wandru waripvesha message pvanu, wakandza riwatole fatiha, Mwenyezi Mungu yawanike ze haja zahao, ngwadjo unisamihi hata maudu riwatole fatiha, ngapvo wala wadjana, ratsuwahi rawatoleya, ngapvo wala watsuwahi watowa ye fatiha, ratsuwahi rawatole fatiha djana, karidja rawatoleya, ngapvo waleo tsena, ratsuwahi rawatole fatiha hadja, ngapvo wala wadjana, ngapvo wale wanera message zindji, ndjawahi na zandziha piya, pvala mi handza nirenge nandzihe, ndjawahi na tsanganya, harimwe ndrini, mi handza nitsanganye piya nifanye message ndzima, nandzihe madzina hao piya nikena pvanu, ili ndo yasoma horohoni, netowe fatiha. Ayizo ngamdjo unisamihi ba ndjawahi na tsanganye madzina, yapvo mdjo yatsanganya leo, yala ya djana, ne ya leo, yala wakautsaha ze fatiha za haja, ze haja zahao, ratsuwahi rawatoleya djana, ridje riwatole maudu, insha Allahu Taala, yapvo hata apvo Mwenyezi Mungu ngudjo rinike za kheri, yarinike za baraka, naronane harimwa ze secret za إذا وقعت الواقعة, Mwenyezi Mungu yaritiye mbepvoni, yaridjaaliye rido stehi ze mikataba zahatru rifanyao ho malahoni, rasiro wandru washe hatru, rasiro wana hatru, rasiro